Iwe ori aha TV West Nobuhooro, naakushemererwa munonga aha puroguraamu y'erizooba. Esaabiiti eyaahweire tukaba tugiire omu disiturikiti ya Lyantonde omuri Kabura, omu mwanya ogurikwetwa Ryamacunda kandi egi neeshangwa omuri Kinuuka. Tukataayaaya omu ka y'ow'eishe-emwe omugurusi James Mugaiga. Ni mugaiga nk'eiziina rye ahabw'okuba ebintu byona bikatereera, Ruhanga ou yaikiriize akamuha obugaiga byona yaabitereeza. So akaba aine ebi yaabaire naatugaaniirira haza aine ahu twaabaire twahika. Mbwenu aho henyine ahu twakomire niho turaatandikire eriizooba. Ndi Betty Komujuni naakushemererwa. So mwaza Luweero mwamarayo obwire burikwingana ki? Luweero, Luweero ku twagiireyo tukazayo kinaana n'ebiri okwezi nk'okwa mwenda tinkwijuka okwezi kinaana n'ebiri kinaana n'ebiri tiwagiza omwaka gukaba niguhwaho nk'omu kwa mwenda omwo okwa munaana oba ahakuba kuruga kwiha tukarugayo okwa mukaaga tukamara ameezi abiri nitwenaganaga omu maka omu. Kwonka tukaza ekinaana n'ebiri omwaka gutakahweire. Twahikire omu nkambi baatwakiira baatwakira gye twashanga nibatukunda nibatumanya kandi twashanga abu turikumanya naitwe baatwakiira. Nyowe nkahikira omu nkambi ei baabaire nibeeta Nkuruma ekaba eri Kibuga Singo. Twahikira aha headquarters aho. So aha habaho ki bwanyima y'okubakiira kuruga rukumi orwenda kinaana n'ebiri kwija kuhika kinaana n'etaano hakaba nihabaho ki mukaba nimukora ki? Bishobwe kinaana n'etaano kinaana na mukaaga. Hati aho kuruga aho nyowe aho nkahikaho nkarugaho omu Nkuruma bakaba nibatwara abaserukare nibabatwara omu mahe agandi. Tukaba twagizire amahe tukashanga NRA yagizire amahe maingi gaba amahe maingi kwonka otakumanya otakumanya aba hariyo bangahi kwonka benaganagire ahakuba abamwe bakaba bari omuri Kampala amatu gaabo abamwe bari Kikyusa abamwe. Kwonka shi babayo barwana? Bakaba bariyo nibarwana ninga bakaba bari nk'omu barracks? Kasha omu barracks, barracks mara barracks eba eri ey'okurwana. Kwonka boona tibarikugira ngu nibwo ngu baze kurwana. Hariho abaatsigaraho, hariho abu bayongyeramu, hariho abaakutaara, hariho abaarwara kandi bakabaihamu kandi bakatwara abandi. Kwonka iwe okaba watungire amaani g'okubaasa kurwana? Nyowe nkaba naatungire amaani kwonka nyowe ku baanyihireyo bantwara ahari high command. Aha high command n'aha kitebe ekikuru kya ekiba ekitiinisa Purezidenti Museveni. Ekyo kikaba kiri ahi? Kikaba kiri kuriya Buremeezi Ngoma. Niyo kyabaire kiri okwo omu bishaka by'okwo. Okay. Waaza aha kitebe kikuru waaba niyo waaguma, mwagadingira okwo? Twagadingira okwo. Kurinda purezidenti obu bakabahindwire ababaire bariho abasya barenda ngu bareete abandi abasya. Security ahabwa security kugira ngu tikikwemanyiiza abantu kugira ngu aba baaba permanent baaza aho. Babaihaho kandi bareeta abandi abasya babataho. Mukamumaraho obwire bukye bukye baguma nibahindahindura nibahindahindura. Kwonka nyowe ku bantwireyo Naatoorwayo munonga nkarugayo 96, nkaheza 96 nkiriyo. Emyaka yoona niyo waagimazire? Niyo naagimazire. So waija waatunga ranka yoona nainga waaguma ori omusirikare wa butoosha? Nkaguma naija naatunga ranka ya sajenti, naija naatunga ranka ya second lieutenant, naija naatunga ranka ya lieutenant hati 97. 87 omu bwotunga obwa Obwa lieutenant. Beitu shi obwe bakukuheereza ranka, sergeant, second lieutenant, lieutenant, nooba okozire ebintu ebirikushusha ki? Promotions ezo z'abaserukare nk'ezo ziine ebintu bingi. Eky'okubanza n'emicwe. Discipline niyo ey'okubanza. Ahakuba ku ori omusirikare norwana otaine discipline, noguma otatungire promotion mpaka ahakuba toine micwe. Hati mbwenu kurinda president ka kiri ekintu kihango? Kugira ngu hati norinda president. Omu bintu byona. Hati nyowe, nyowe president bakagira bantaho ebintu mbwenu nka nk'ebintu nka secrets nk'eshanduukye, brief cases, amaizi g'okunywa, niinye naabaire ningakwata. N'okumuhika haihi munonga nkamba close kugira kugira ngu nyetera nanka. Hakaba hariho abakaikuru babiri Gertrude Njuba abakazi babiri bakaba nibabareebera Gertrude Njuba na Zizinga kwonka nibateeka amaizi kwonka hati bagakwata kugira ngu twaba nitugyenda twaruga aha twagyenda kugira ngu bakwate amaizi togakwatsa buri muntu ga purezidenti g'okunywa so nigakwatwa omuntu omwe kandi afite instructions. N'amahe bakaba nibaaba nibakugambira ngu hagira ekyabaho niiwe. So noteekwa kurinda amaizi ga president Oine kuba amaizi ori g'okunywa. omwesigwa, oine kuba careful. Oru narwo n'orutaro nooba orurwaine. Mazima. Hati ow'embundu naza kukukira. Ahakuba ori omuntu president ninga chairman w'orutaro niwe akukuheereza omurimo gw'okukora. Hati ogwo orikuza kuteera kuriya niwe yaakutuma. Reero okukora eki niwe yaakutuma. Kwonka mwena omu myoga nimuba nimwinganisa mwana muhawe za rwanda. So omwaka ogwa 97 baakuha rank ya lieutenant. Bwanyima ya rank habaho ki? Bwanyima ya rank nkazaho na Cuba nangwa. Omu kutureyininga? Omu kutureyininga. Tukagyenda tukagyenda abantu 60, abamwe bari 30 gari omu ISO, 30 gari omu presidential protection, hati nyowe nkagira omu presidential protection unit PPU kushomerera okurinda purezidenti, oba omukugu omu by'okwerinda, by'okurinda purezidenti nambwenu ahu ndi aha nyowe nimba nimbimanya nimbimanya. Mwamarayo obwire burikwingana ki mukutureyininga? Muri aha training? Turi Cuba. Ah. Kutunga lieutenant. Okay. Ku warugire Cuba watunga enyotansi? Enyotansi. Waija wahuumura ryari? Kandi ekyakureeteire wahuumura n'enki ka wabaire ori omu department enungi munonga? Eka department nabwo ekaba etari nungi. Ey'okurinda president nimuba mutamuri aha rubaju? N'akabi n'akabi nikaba kari aho. N'akabi. Noba noshaba Ruhanga ngu akurinde hatagira ekintu kyabaho. Kurinda purezidenti n'ekintu kigumire. Eihanga ryona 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 ngu ensi yoona ei orikureeba, abazigu boona niiwe barikureeba. Haagira ekyamubaho shi iwe nimutsigaraho? Timukutsigaraho. Mbwenu nyowe hati ekyo tukaba twakimanyire ahabw'okuba ekigyendererwa kyaitu tukaba tugira ngu tuteekwe kumurinda paka kandi hati n'abariyo nibasiima barikukora omurimo ogu na hati nibakimurinda gye. Bakakora omurimo murungi ogu bashomereire ogu babataireho ni murungi na hati bakimurindira. Kwonka nyowe hati omwaka ogwa hati 98 kwija kuza omuri kyenda nyowe nkaba ndi lieutenant. Kwonka hati haija hazaho orukiiko rwa high command ab'ahaiguru abakuru n'ensi nka America nka UK erikugira ngu tukaba turi baingi ahabw'okuba tukaruga omu ishaka turi abantu baingi. Nibaronda oku baakukyendeeza abantu amahe. Kwonka buri omwe akaba aine enamba ye. Buri muntu akaba aine enamba ye. Buri muntu akaba aine enamba ye. Nambwenu nyowe enamba yangye ekaba eri 262. Hati ahabw'okugira ngu abantu aba baingi turikwija kutunga mushaara. Nahabwekyo tubate omu categories zingahi? Baashutama hariho kamanda na mukama waitu chairman w'amahe niwe command in chief hati baatuha abantu indisciplinary ab'emicwe mibi abo tubahandiikye. Buri unit erisitinge abantu nk'abo. Hati nibatwijuza kwonka tibakora mirimo, banywa amaarwa, baza omu bakazi, tibakora mirimo, barwararwara, abantu nk'abo mubahandiikye. Kandi baatuha eky'okugira ngu oraashangwe nobu yaakuba ari murungi, kwonka yaaba aine emyaka, akahika emyaka 40 atakabaire kaputeni, ogwo nawe ataahe. Manya onu turikumanya ngu bakaba nibamwanga. Bakaba bagira ngu omuntu ogu abantu tukabaihamu kubakyendeeza kubakyendeeza mbwenu bareeta obukwakurizo. Twekwatse aka twekwatse aka twekwatse aka. So iwe okaba wahikize 40? Nkaba nahikize 42 ntakabaire kaputeni. Kandi nabo bakaba batakugyema kuba bamanya ngu bakaba bakuhandiika kwonka kandi kamanda waawe akubuuza nikyo nokireeba ota noyenda ohuumure ahabw'okuba emyaka yaawe ekerengire rwank'egi kandi rwank'egi eshemereire kuba netandikira aha kaputeni. Okaheza ohuumure itwe tukaba twahikire ekishaka twahikire enaku twabonabwine nitwenda kuhuumura. Kwonka shi ababaire nibahuumura bakaba nibagyenda na package erikushusha ki? Ahabw'okuba hati mumanyiriire okwo omu kishaka, omuka timutaahayo, timukumanya ebirikufayo, hati waaza kuhuumura nootandikira hi? Hati ahokuhuumura ahokutandikira, sente zikaba zitariho, sente zikaba zitaho. Hati ow'ekitiinisa purezidenti ogwo mukama waitu n'omuntu w'amagyezi maingi munonga munonga kandi akatukunda akatusaasibwa. Akareeba baataaha bata babonabwine omu kihango bagaruka baataaha bataine eki baine. Hati atuha promise y'okugira ngu mutatiina kwonka murinde eki mwine. Baatugurira amabaati omuntu ku yaaza kutaaha ogyenda n'amabaati. Ogyende oyombekye. Ogyende oyombekye. Even nangwa bakuheerezaho na sente. Ahabw'okuba hati kukuheereza esente 60,000 Obwire obu. Obwire obu barigye kuhinga sente. Zikaba ziri esente nyingi, 60,000. Hati waazita nk'omu z'ebiro ebi niziba nka 6,000,000. 60,000 obunaku obwo, kandi shi ngu zikaba ezo zonka. Manya esente ku zaagiire neeteera gavumenti neeteera, itwe abaabandize kurya aha za rwanka zaitu n'emyaka ei waataahiiremu amahe, bakubara emyaka yaawe ei waataahiiremu amahe bagaruka bamanya hati oshemereire kutunga sente zingahi. Nambwenu nyowe nkatunga 60,000 naagaruka nyowe naatunga 8,000,000. Ii. Ekyo shi ka ni kirungi. Ii, munonga munonga. Kandi waija n'amabaati. Kandi naija n'amabaati. Okahika nooyombeka. Nyowe nkahika ninyombeka. Okay. Ii. Akaju kaawe k'okubanza mbwenu kari nkaha ago mabaati gari? Gari kuriya eruguru hati aha egyo eka egyo eka ei nyine aha n'eka ya kashatu. Oh! Ii. Otwire nooyombeka nooyombeka hati egi n'eya kashatu. Hati hariho omukazi omukuru ari kuriya enyima omugongo ogwo. Hariyo eka. N'oku oruguru hariyo endiijo eka. Oine omukazi ondiijo? Nyine abakazi bashatu. Oh really? Ah, ka kitari kya butoosha kushanga. Ngu omushaija aine abakazi bashatu? Eh nikiijamu. Nyikiriza tuhuumureho nitugaruka. Kurukayo omu kahuumuro tukiri aha puroguraamu Reeba Hindukira aha TV West. Kandi puroguraamu erikuba eriho buri izooba rya Sande eshaaha ina z'ekiro. So aha puroguraamu aha nitutaayayisa abantu batari bamwe na bamwe nambwenu eri izooba twine omugyenyi murungi munonga reka tugumizemu nawe. So ku waaherize kutaaha waatandikira hi? Oku oyeteekateekire kukora ki? Hati ekirungi Ow'ekitiinisa Purezidenti Museveni akaba ari omuzaire. Ou naateeka ou naabagambira okunywa amaarwa, murye aha bakazi, murye aha baamaraaya, abakutunda amaarwa nibabarya, abaana babaita, we akataaha naagira ati rekyera aho, mwagwisa akagwe, mwaza kufa mwahwaho, naaza kutsigara na baaha, hati mbwenu aho kyatwire n'okumanya ngu ku oraagire eki waarya, ogire eki waatsigaza. Mwije kuhitsya obunaku nimutaaha, waataaha na ki, ku barakushekyerere nibagira ngu waaba ota, bashanga abandi bari gye iwe ori kubi, ebintu nk'ebyo. Naamanya ku naagiire kutaaha, obusente bwangye ku baabumpeereza, omushaara gwangye, nkantunga siringi kakaaga. Buri kwezi? Kakaaga, no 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 no, nkaba ndi omu 2000, nkaba ndi omu 2000. Omushaara. Hati ogwo omushaara 2000, gavumenti netugurira obuhunga, netugurira ekihimba omu barakisi. Nkanye n'omugisha kugira ngu ahu ndikwenda kuriira niho ndikuriira. Hati esente zangye naguma ninzirundaana, naguma ningura obunimi kunuya, nagaruka naija nagura akataka. Wayeyongyereraho? Akataka nkakegurira, hati ente natunga ahokuzireeberera. Abanyabuzaare bangye, nyowe ku naaza kuruga omu nka nyine ente 30. Ezaawe nk'omuntu? Nk'omuntu ezi naaba mbiikire aha ngaari ziri ezangye. Hati kuza kumpeeza mpaka kuza kunuuya, omugurusi akaba akiriho. Yaanyoreka kwombeka. Nayombeka kuriya oruguru. Hariho endiijo kuriya eka eruguru. Mbwenu naguma nareeba nyine ah'okutandikira, nka nyine ah'okutandikira. So waatandika amagara g'omuntu wa butoosha? Naatandika amagara g'omuntu wa butoosha tigarambeerire mazibu ahakuba ekintu eki banyenda ngu huumura naahurira ninkikunda. Nashanga nyine ente zangye 30 nk'omuntu, taata akaba aineho ente nka bishatu aho, kwonka ziriya ezindi zitari zangye, yaija yampeereza ente 7 nazongyeraho zaaba 100, nyowe nkatandika ndi boss. Waatandika waariisa? Akasente waakaiha hi? Baaguma nibabongyera nibabaha nka penshoni waabaho ota? Penshoni ku neegumaho, penshoni bakagimpeereza y'emitwaro ya 8,000,000 nkagitunga. Waagikozesa ki? Penshoni? Ezo tokubaasa kuba oti nkazikozesa ki? Manya noogura ente, naagurayo eki, nk'okumanya esente ku zirikutaaha omunju. Kwonka ekikuru nyowe nka ningura ente kandi ninkunda ente. Kandi nigwo muhanda gwawe guri ogw'okubiika sente. Nibwo bushuubuzi bw'omuriisa. So iwe okaguma omu okaguma omu kuriisa? Nkaguma omu kuriisa. N'egi shaaha obayo oriisa? Naahinga n'omwani. So obu orikugira ngu obu orikugira ngu ori omuhingi oine n'ebi ohingire? Nyine ebi mpingire orutookye kunu oru nirukye kuri hariyo orutookye ruhango hariyo n'omwani ehika nk'eibiri. Nooguza noora abaguzi oguza oreeba noihamu sente? Hati egi sizoni ei yaagimu naanye nkarya omu baari abaana nibateera omu ngaro ahabw'omwani naanye nkateera omu ngaro. Kandi ente zo noozigobamu ota? Amate. Nookama nka ritazi zingahi? Obu obunaku obu nka ninkama rita hati aho ku orikugira oti obwa hati buriya naaba nindiisa ente zikaba ziri enyankore orikuba nooyenda obuuze enyankore. Enyankore Kwonka waija enyankore. waija waagirugamu ota ente y'enyankore? Ente z'enyankore naguma zandemesa ekintu kimwe, kucweka omupakasi. Waazo. Waazo. Abaana bari aha ishomero nibenda ngu bashome nk'abandi. Kwonka abakozi ku baabahika aha nte zikaba ziri nyingi, zikaba ziri nk'ente bishatu bina. Ezo ziri ezaawe? Ziri ezangye. Zitari ez'omugurusi, nyowe nyowe nkahikya ente bina. Ahabw'okuba Kwonka zoona z'enyankore? Z'enyankore. Yes. Kandi nangwa ente nungi. Obunaku obu naanye obu nka ningamba obunaku obu. Kwonka ekyanzintamiise naagira nti aa purezidenti yaatandika kwegyesa okutunga ente ez'amate z'okutaasya okatunga daily income. Hati ku twagira daily income, ooh naareeba kweri naatahirira amafaamu gamwe, naatahirira amafaamu agandi gatyo. Otakatushobororire omuringo gw'ente y'enyankore eyabaire neekukoramu omupakasi waayo. Kashema hati nikyo ekyo, ku naatahirira amafaamu agamwe agaabaire gari ag'ente z'amate ez'enjungu za kuroosi, naareeba ku ente neerya gye. Ezo eziri obuseeri ecwire terikwirukanga kwonka ez'enyankore hati aho reeba oine enyankore ku akushusha obuseeri noha hariya hariya obuseeri ogwo aineho enyankore hati banza ore nyowe owangye obuseeri hatari nyankore. Aho hatebeekaine hacuriire kwonka hariya hari. Banza oreebe ezi n'enyankore Kandi ogwangye ogwangye gwari kuba nigushusha gutyo n'okukiraho. Nabireeba naaza kucweka omupakasi kandi ntakuhuumura, ntakubyama, ntakuhuumuraho. So enyankore zitaaha niziiruka? Niziirukanga, niziirukanga, niziirukanga nooza kuheereza amaizi nka nyine amaani obu ndi omutsigazi nkiine amaani. Nooha amaizi ohurira waakaba. Hati eki naakozire. Hati ente ez'enjungu ziine obweremwa bwingi, niziguma hamwe aha kaanya kamwe. Ziine emicwe mirungi, ziine disipulini. Obu ziri aha ziine disipulini. Kwonka nizirya munonga kukira enyankore. Tikurya munonga kukira enyankore. Really? Yes. Enjungu eshi erya munonga etakugyenda. Manya egi erikuriira aha, ekariira aha, ekeetooroorera aha, ekahika aha, ekariira hariya. Egi neeriira hamwe erya gye, erya kakye kandi erikuta. Kwonka eriyo neirukanga obunyaatsi butamu amasha, butamu ebiribatiirira, ebicwa, ebishiisha, zoona zikaba zigyendera hamwe ziti. Endiijo ente ekubaasa kurabaho ngu yaaryaho kwonka ey'enjungu ahu yaaraba endiijo ngyenzi neija nehikaho neerabaho neeriiraho. Ziine discipline ente z'enjungu. Eki naakozire enyankore zoona ente nka ishatu n'ezindi naazitunda. Zoona. Kwonka kwonka enyankore mugira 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 attachment nayo eba nk'omunyabuzaare kandi ey'enjungu ekyo. Egyo n'emizimu naitwe turabusha tuzeine ogu noozireeba kwonka tikutaasya. Ku hati waaba orikuziriisa nooba oine eitaka rihango ori omu bizinesi yaawe yaaba waagitaho ngu obe noozireeba. Kwonka nyowe nka ndi omufu w'ente kandi ninkunda munonga enyankore nka ntiine kutunda ente kureeba ente yangye nungi kugitunda endema ndeete n'eminungi bagyeza kutunda nk'endira hati nkareetera ki n'eminungi ku orikureeta n'eminungi waagibiikira ku waatandika noogibiikira noyenda kutunda kutwara aha ishomero abaana ente yangye nungi nkagirunda hati naaza kugitwara omushango ki baaza kugibaaga. Beitu ka naagwerwa akagwe. Mbwenu ente egi yaafwera ki? Mbwenu mba omunaku munonga aha nte zangye. Ku tukubiikire n'eminungi ngu ozaare ente kandi okazitwara kuriya ngu bazibaagye. Ahabw'okuba otagira ekintu kyona eky'okwihamu sente ngu okibiikye okitungyemu sente. Noogireeba ni nungi, ebyetengo obiine, kwonka tokagikwata ahakuba eboneire. Eboneire. Omwana nanda fiizi tokugigura. N'obu waakuba omufariso tokaatunga omufariso. Nooguma oine ente noogireeba kandi omunda na n'eky'okubyamira otakiine. Kwonka enju. Nimbaasa kugira n'enjara n'obuhunga oburikubugura obuzi ei waatunda kwonka oziine aho. Kandi oriyo noozireeba. Noozireeba nizeera amahembe zoona oyetegyereza gye eigomokire. Ekikuraba omu maisho oti hati egi ngitunde bagibaagye mbwenu okira kuza kubaaga taiba hati egi naaza kugiitira ki? Hati nyowe nguma ninshaba Ruhanga nti Ruhanga. So ez'enjungu kiri easy okwihamu ente okagiguza? Enjungu? Mbwenu wagira ngu oine ekitookye nyinza kuronda eki ndateme? Nindonda ekikuzire nkikutema, n'ekyo ekitakakuzire nkitema. Ezi embuzi nizirinda kukira kuzitunda ahabw'okuba hati embuzi wagira oti niinyenda kuheereza embuzi waaba orikugibaga ogibaga. Kwonka enyankore ngu oihemu ente ogibaagye, noorora ei eraabaagye kuburira. Noogu n'aha nimi ogitiina. Orira. Oti enimi ya rwakyananka, egi enimi nayo kyananka. Reero oza aho oza omutima oti oba omunaku. Nagira nti Hati kanzitunda. eizooba eizooba ry'ozitunda zoona okabaho ota eizooba eryo? Tindazitunzire eizooba rimwe zoona. Zoona zikahwa omu myaka eshatu. Nkazitunzire omu feezi. Nagura 50. Waziha abariisa ninga waziha abashuubuzi? Enyankore? Abashuubuzi, abashuubuzi. Bazitwara warira omutima gwawe. Oborooga, oborooga kiriya kibaho kibiho tihaine eki ndakikora. Oborooga. Haza abakuhurira oriyo noririra ente. Oborooga. Nk'omwana w'omuntu shi. Beitu imwe nimwe Bishi ente kamazima nimuzireeba? Nobu wakukwata ente nkezo ngu waaza kuzitunda eizooba rimwe, ensi egi yoona ekwita ekwita ekukyene ekyata kyazibaga n'omubaagye n'omubaagye. Hati kandi obu ngura enjungu, naanye nkazitunda nagura enjungu 150. Omurundi gumwe? Cross. Omurundi ogwo kandi obundi tukazigura miriyoni ibiri ishatu. Abantu bakugambaho ki? Obubaagi na hati aga amagyera gangye nyowe niinyetwa omubaagi. Ahabw'okutunda enyankore okagura enjungu. Nkareeta enjungu. Kwonka enjungu oshangire zaakubeera ez'omugasho munonga. Ayi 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 enjungu enjungu zikambeera ez'omugasho munonga. So wagira ngu. Hati nzoogyera omu nju aho. Nayombeka oku oruguru hariyo ebiju bya milking parlour by'okukamiramu. Natura amaato g'okweshereramu aha. Kwonka enyankore terikubaasa kunywera ngu yaaza aha yaaza kunywa amaizi nk'egyo ezeere yaayemereraho yo neeba neerukanga wuuu. N'obu ezaire n'obu etazaire. Ningira naimwe mwagabirwa muzimanyiirize okugyenda kwa mukamutaaha nimugyenda nimugyenda. Nizo zatumanyiiriza okugyenda ahakuba zo n'engyenzi ku twanywire amate gaazo twacweka abagyenzi. Okay. So mbwenu hati ebiro ebi noihamu amate garikwingana ki? Zihweisize. Egi season ehweisize. Obu naabaire nkiziine enjungu Nka ninkamara lita bina. Buri izooba? Eh, hati za kare ziri aho aho. Okay. Niho za kare mwenda nka mwenda aho ziri aho. Kwonka hati Kwonka hati. obwire obu hati obu ori. Ente zikakyendeera. Zaafa munonga. Obu nohurira abaana nibagamba okubura emibazi. Nkataaha ekyaro, naanye nkataaha ekyaro. Omu season egi nituteera omuranga ahabw'iwe oine bizinesi, iwe oine ebi orikukora obuheereza, oine obu oriyo nooheereza abantu, kwonka abantu tibakabumanya gye, tibakabwetegyereize gye. Ija aha TV West gamba naitwe kandi abantu bamanye obuheereza bwawe. Nyikiriza tuhumureho tugaruka. Kuruka omu kahuumuro tukiri aha puroguraamu Reeba Hindugire kandi ku waakuba niho waatwegyezaho edakiika egi naakushemererwa naakwakiira shutama obukaare reka tutambure hamwe n'omugyenyi waitu Omwami Mugaiga. Waija wagaruka wagaruka n'otente. Nagyenda ninyetegyereza enjungu nazeega nazeega nagura thermometer nanywana n'abashaho baguma nibampereza obwengye natunga president yareeta abantu baingi aba Netherlands kuguma nibatugyesa okuriisa president Museveni akatuhwera munonga okutwegyesa okuriisa tukaba nitukumanya kwo. Kandi obwo mwabaire muri abariisa b'obuhangwa. Tiharimu kantu tukaba nitwirukanga nk'ente. N'emiriire yaitu n'okugyenda kwonka yaatutura ngu turekye kufuruka, yaatutura engaro turekye kugyenda mugumire hamwe, omwanya ogu oine nigumara oreke kugugaya, kora oti babeegyese yaatureetera kutwegyesa kuriisa kuhinga ebicoori ente ekarya, n'egi turakita egi niwe yaazituhaire ezi, egi n'eya karasita n'ey'egomborora egi yoona, aba members abagirimu karasita kugira ngu tuhingire ebyokurya. Ezaho ku abandi bahingire ebicoori bahingira ki tuganyirwemu hati oshanga ente hati kumanya ngu ente kugitunga eyo ebomba tekwozya nte manya gira oti gira oti ente ogira oti hati amaizi ago okuteera aha obwoya obwo nobisiigiriza amaizi nigateera obwoya nibushuma kwonka ahansi kuri engohe eguma ehuriire. Nambwenu kuri twine emibazi mirungi nambwenu nk'ogu okwo hariyo omubazi gukozirwe nibagweta sanga super. Nigwita engo. Okay. So Nigwita hati engo. mukashanga ngu okuza omu spray race nibwe nibwe Eh, nka nka obu engora nobwo etakufa yoona kwonka ente neeyoga. Hati engoho emanyiire zaaza esinda okiza kuhika okuza kwozya okundi oshanga neeyenda kuhimbuka kandi okiteera aha mutwe omuhereefu. Hati dip mukazihiraho ki? Dip tukashanga nangwa omugurusi wangye akaba agiine. Kwonka diipu ekaba neita ente. Ente kuguruka haa waa hati ekaba neebaasa ente eza buraani n'enyankore ez'amahembe kwonka enjungu aha diipu terikuguma omuriro gwaka okashusha ekarugamu eine enjara noogisigamu omwo tiziine maani. N'omuhaka ogu n'amate ngu yo gurikye Notunga ente ninga notunga dipu. Nosharamu kimwe. Noihamu kimwe. Okay. So mbwenu hariho abantu abarikukureeba aha program. Abantu aba nibenda kukwegyeraho oku bakubaasa kubiikira nyentsya. Omuri ebyo iwe amate ago agu otungire n'ezo nte zaawe oine oku oyegasiiremu, oine ebi oyekoreire, nabo abandi nibabaasa kukwegyeraho abandi bagire bata? Yebare munonga. Mbwenu eky'okubanza kwa byona n'okurokoka. Mazima. Obundi aha nyowe ndi omurokore. Mukama asiimwe. Hati ekiitsire abantu tibakuhaaga. Tibarikuhaaga n'akakye. Kwonka waaba noohaaga, noomanya ngu eitaka ryawe riine omugasho. Ow'ekitiinisa Purezidenti akatwegyesa twagaruka twaza n'oku Masaka hariyo omukazi bamweta Kiiza. N'ondiijo ari okwo Bwizibwera okwo Bishanga aine ehiika akaba aine ehiika ina. Teekateeka omuntu w'ehiika ina ku araatasye omwaka emirundi ana n'ebiri, oine ehiika 200 tihaine eki orikutaasya. Entaasya ekira ki? Enshozi. Enshozi ekira entaasya. Kwonka hati eki ndikwegyesa abantu hati aha bwangye n'okugira ngu tuhurire omuranga gwa purezidenti tubanze tumarwe kugira ngu eki oine orekye kukigaya. Waaba oine ehiika ikumi yes nizo oine zikozese zicwekye ez'omugasho ahabw'enki ogu ow'ehiika ina naatunga eky'omugasho. Hati ziri grazing. Hinga hinga ekibingo, hinga ebinyaatsi, kikuyu grass, orunyankokore, oreebe ngu hati eki oru orikureeba hariho. Oru orwo ebiti ebirikureebwa ebi orukomero oru habaire hariho silage taho silage kwonka ogu omushana ogubaire guriho ezi ente ezi zibaire zitakwija kukira zoona zibaire niziza kufa zoona zibaire zirikuzaara niifa kwonka omu mushana omu ekaziyamba na munonga ezi ente enkuru nk'egi ente enkuru egi. Mbwenu hati abantu bamarwe n'eitaka ri baine kandi eitaka ri baine barireebe ngu ni rihango baricwe rihango bamanye ngu ni rihango. Mbwenu waaba noogaya eitaka okagamba ngu nihika 45 toine nehika ina toine Hati otaine n'emwe wagira ata? Hati otaine n'emwe wagira ata? Kwonka nyowe ku omurango gwa purezidenti nyowe nkagukunda ahakuba nigwegyesa okukira obushuma, okureebera hare, okureebera omu bingi n'obushuma obutaiguta. Okugaya ekyawe kandi ekyawe kikwiniire omugasho, ekihango kya nanka tokiiniire omugasho, n'eki eki oine nakyo kikakurema kukikora. Tukore ebintu byaitu tubinakire haihi, hati nyowe eitaka ryangye nyine hiika igana, kwonka nyinemu spray nyinemu spray rwesi, nyinemu milking parlour. Ogu ni purezidenti abiire naatutsindikira kutwegyesa eby'okukora tukariisiza ente haihi tukakora ebintu aha. Aha nyine omusiri gwa hiika 6 gw'ebicoori kugira ngu nyije kukoramu silage. Eki ekiti eki ogu omushana kiba kitakwija kurugaho eki. Tokukiija kukihwereyo. Ni nkuru. Egi neekama lita ashatu. Mazima. Ii. Hati egi neekira enyankore zingahi? Nooreeba ngu ekuzire kwonka neekira enyankore zingahi? Hati waaba waamarwa okagira oti hati ente ezi ka ziriire aha, zinywire aha, neekura gye, eshemereirwe, neekuha eki orikuba nooyenda. Egi ente neekamwa lita ashatu, omu kasheeshe neekamwa 15, omu ihangwe omu shaaha 10 neekamwa 15, terikuhinduraho. Kandi obwo eine amazaara 14. Eego! Amazaara 14? Eego! Ago t'amazaara maingi munonga aha nte emwe. Kasita okwifuta neriira haihi enju egi nogireeba beitu ku nogireeba kuri na wagihika haihi n'omutwe gwayo gwona gwine enju. Bantu mwe. N'ente nazo nizigira enju? Munonga negira orwoya rwayo rw'ekukura egira oruhumbu rwona rw'orwoya rurikwera aha maisho oreeba ngu n'enju. So mbwenu okumarwa. Okumarwa kandi n'okuhurira omurango gavumenti gavumenti Eyegyesa abantu kwonka bangire kukuhurikiza. Hati abo abantu abandi nka abantu abari omu mirimo ab'omu matawuni, itwe tukakora tuta okwitwa amataka g'okutungamu ente titugaine? Itwe tukabiikira tuta nyenkyakare yaitu naitwe ekaba nungi? Hati imwe nk'abantu abataine mataka mwaba muri omu matawuni mureke kushiisha akasente kanyu. Nitukashiisha tuta? Muze omu maarwa, muze omu mashokye, muze mugure emyenda ey'ebeeyi, ahakuba owaashutama nawe naakora omu revenue aine ebeeyi nooyenda kugura omwenda, gira eki erye, gira eki. Kandi ekyakora wenka oyeteekateekye oti ka nte n'eitaka, hati nyowe ndyatunga nta? Eitaka shi ribuzire? Oshusha obure n'okugura ehiika emwe, oshusha mbure n'okupangisa ehiika emwe nkagihingamu. Reero abantu bu nyowe n'abatsigazi nyowe ntayembeera. Nyowe ka nyine ki, mwije nyowe mperezeho kuhinga. Imwe turakita eriho ebahingire, esente amashuta n'agangye, kwonka hati imwe nyowe mbabyarire, kwonka imwe hati mutandikye kukora eki kutema eki ekishaka ekirikuba kirimu nikimera omwangye, kibe kirigyemu, ente zigume nizirya gye kandi imwe mutungire aha esente zaanyu. Kibarema. Weena ariyo arakore naaba naarya, naanywa amaarwa. Kandi ekyakabiri imwe abari omu tawuni mwegye kugira ngu nimukora kuruga omu bupangisa. Obu obupangisa n'ekintu kibi ninka omuntu orikuba nakuheereza ebyokurya bya busha torigira oti kampingye obwo nomanya oti bishika ebyokurya bya busha. Orya munonga ebimwe biraara ebimwe oshiisha ogaya bingi ebindi obinaga hariya ahakuba ebyokurya ebi barikukuheereza n'ebya busha. Tikushangira abantu baingi nka bagyenzi bangye. Nokunda barracks tokukunda kuruga omu barracks ngu baataha ahakuba naarya akahunga ka busha, arya ekihimba, anywa amaarwa gye, ashutama hariya aba gye, enju neya busha, gavumenti negipangisa, oshange omuntu ari aha ni mukuru kwonka tokwenda kutaaha taine waabo, nokunda kukora ki? Okunda ebya busha. Owekitiinisa Purezidenti Museveni hariho ekintu eki yaakozire eki nintangaara, waakora ebintu bya Ruhanga. Akombekire nyina Obote, teekateeka Obote nyina kutagira nju. Kwonka waataaha omu maarwa omu State House nanywa amaarwa. Ni purezidenti w'eihanga abantu beeshongora ekyeshongoro ky'eihanga yaayemerera. Kwonka nyina taine h'okuraara. Teekateeka purezidenti naakora ebintu by'okutangaaza bingi. Yaaruga aha yaamwombekyera. Nkanyebuuza hati ogu Obote yaatamanyire nyina yoofa ki? Kwonka otabiriho oreeba naashaasibwa munonga kugira ngu ogwo niinyine arikushwaza kuba ari purezidenti ngu twine purezidenti owarugireho ngu taine nyina ngu ayombekire enju. Yaaheera abaana baitu orugyooka omu mashomero kandi waaba ori omuzigu waaba noomuteera. Yaaheera abaana baitu orugyooka, yaaheera abaana ba Amiini. Ekyo mugume mumusiime, akora ebi abantu batakora, akora ebintu bya Ruhanga. Omu bi waaba noogamba omu bintu ebi nkugamba, osiime osiime abantu. Hati ekyo nikyo kikureetera kugira oti purezidenti yaaba akiriho, mazima goona. Nimubura kwekwata nangwa na mukaza omu saako, mukagira ngu saako ei twazamu itwe etugurire eitaka. Tugure ehiika twaba turi aho tuze omu saako abantu ikumi, kwonka buri muntu abe areebe ngu twagura ehiika ikumi, akasente kaitu purezidenti ku mukweterana mwayeterana abateremu enshaho, abateremu omuganda. Oshusha naho abakozi ba gavumenti timukubura kwekorera omuganda nangwa omu kyaro kwonka mukegurira eitaka. Kwonka obutafayo ahabw'okuba nimutunga ebya busha, nimurya ebirikuhwa nk'embeba z'omu itongo. Hati ekikureetwa waaba noobiika, ogwo omushaija ogwo yaaba tukimwiniire tukimwineho, Mukama yaaba naamwongyera emyaka oba ku yakwemerera akagumaho, Ruhanga akamwongyera emyaka akaguma atereire, abantu boona bakagira ki? Bakatereera. Bakatereera bakagira bakagira sente bakagira bakaruga omu bworo. Iwe omuntu ozateekateekyera abantu bakwingana bati ngu buri muntu arugye omu bworo, turiyo nitumushekyerera mbwenu tuguma nituganira ki omworo akaba naguma ari omworo hati benda kurugayo. Abantu barugireyo, otaine ente oshanga aine ente, otaine embuzi oshanga aine embuzi, otaine enkoko hati oshanga aziine enkoko nanka muhuri, busha abantu kare saako eketambiire abantu. Yaaha edakiika zaagira niifunda kwonka nyikiriza tuhumureho kakye. Yebare kuba okiriho tukiri aha puroguraamu Reeba Ahindugire kurukayo omu kahuumuro ako. Ninshemererwa buri muntu weena otaaha aha puroguraamu buri sande tomisinga oyefiisiriza nambwenu eriizooba yebare kuba oriho reka tugumizemu n'omugyenyi waitu n'obu obwire bwagira nibufunda. So nitwenda kureeba waatugambira ngu oine abakazi bashatu. Abakazi abo tihaine n'omwe ou turikumanyaho, titukumanya oku okabatunga ota, mbwenu noobaasa kutugambira aha ka yaawe? Eka yangye ningigamba tikiine kabi. So ningira hati ka tutandikye n'ow'okubanza. Okamutunga ota, nibamweta oha, okamushanga hi, mwabugabugana muta? Omukazi w'okubanza Tukagaitwa nkagaitwa nawe omu mwaka gwa 2076, 78. Otakagiire omu busirikare? Ntakagiire n'omu busirikare omu mwaka gwa 78. Wamushanga hi? Tukaba tutwire hamwe eka eri emwe. Beitu bakaba bari abarokore, ari omwana w'abarokore, ndi omwana w'abarokore. Twakundana. Owamwereebera. Namwereebera. Owagambiraho abagurusi basiima. Abagurusi nangwa bayanga. Ahabwaki? Bakaba batakwenda ngu nshwere omwana ngu ogu ni munyaanyazi. Mukaba muri ab'oruganda rumwe? Tukaba tutari ab'oruganda rumwe kwonka abantu aba nibatuura hamwe omu kibuga kimwe. Ahabw'oburokore kya. Twakubaasa kukundana kugira ngu muri hamwe ngu washwera ogwo abazaire bakikunda. Busha torenga omugongo okashwera ahandi. Hati ku oita omwana abandi baija naitwe batwanga, noona kutwangarisa twatwire hamwe twakundana ebintu nk'ebyo. Kwonka itwe twayehagura twashwerana. Abazaire bakiikiriza? Bakiikiriza sure. Mwaza omu kanisa ya nkahi? Omu kanisa egyo ekiruuka. Omwo mwa wedingira? Twawedinga aho. Okay. Mukama abaha abaana bangahi? Mukama yatuha omwana omwe. Bambi. Ow'omwojo omwe? Ow'omwojo. Hati okuza kuzaara, kuza kuzaara omwana omwe, kugira ngu ntungye omukazi owa kabiri, kikaruga aha kugira ngu ku naagiire omu kishaka, hati naagoba naareebera ogwo ondiijo owa kabiri. Hati owa kabiri we waamwiha hi? Buremeezi, ei twabaire turi omu rutaro. Nawe n'omuhimakazi? N'omunyarwandakazi. Haza yaagaba baine bari omu rutaro. Naamukundirayo emicwe ye. Hati naago nyine ekiteekateeko ky'okugira ngu ogu ni mukuru, tukaremwa kuzaara twazaara omwana omwe. Kandi naguma nyiteekateekire kugira ngu nzaare owakabiri. So mwabaire muri busy mubayo murwana kwonka okogira eriisho ry'okureeba emicwe aha rubaju. Munonga kandi tukaba tutaaha nabo shi. Tukaba tutaaha nabo. So ogwo nawe wamukunda? Ogwo nawe namukunda orutaro ku rwahweire. Wamwijana? Namwijana. Mbwenu omu rutaro ku otwire nawe ahi wagyereire Luweero? Nkamureeba nkaba ntatwire nawe. Nkamureeba mureeba abakozi be bakaba mbwenu barracks yaabaire eri abaana ninkinga abantu obutoosha bahunga nibahika haihi na barracks batuura haihi ku haakuzaho akabi kaabaho babarwanaho ahabwa protection. So ishe akaba nimukunda ari munywani wangye ari chairman wa movement kandi akaba LC one omu rutaro. Nikwo Ruhanga arikugira ati namukundira okwo. So ku warugireyo oti wagarukayo wamwakiira? Namwakiira. Mwazaara abaana bangahi? Twazaara, yazaara omwana w'okubanza omu mwaka gwa 88. Oriya omwojo owakuriya hati aine emyaka ashatu, aine emyaka 42 kandi ogwo owa 88 aine emyaka 36. Nawe mwazaara omwana omwe? Twazaara abaana. Nahitsya abaana nka mushanju. Bambi. Okay. Ah, hati owakabiri okamutunga ahabw'okugira ngu ow'okubanza tarazaire gye. Ogwo owakabiri. Mbwenu shi hati owakashatu we haabaho ki? Kikabaho awakashatu. Kikabaho awakabiri. Hati 2021 niguza kuhwaho kuza omu 2022 ogwa korona. Oriya omukazi Omukuru. Omuku ogwo owa omugati. Eh omugati. Ogwo omugati. Owa kabiri. Owa kabiri. Agaba aine owaabo kuriya Buremeezi niyo baba bari. Hakaba hariyo ente zangye ezindi ziriyo. Hati korona emukwatirayo. Hatariho kugyenda hatariho ki. Ku noyeka endema, nikwo kutunga ogwo. Kanyine ebintu obu mbonabona. Oriya akaguma omu nte emyaka yahwa ebiri batutaire omu lockdown waguma wenka kunu. Omwaka ogwa 22 nashwerwa ogwo omuto. Okuguma wenka kwaba eihano. Kasha omukuru ka yaba ariho ku otakwambuka buseeri okaza ow'omukuru okaba niiwe. Omukuru omukuru nitwingana takubaasa nakwiha ngu yatema ekitookye yakireeta yakihata. Omukuru baahuurira ngu areetwa aho, n'omuto arikufuuha nomusindika nagira ngu n'emotoka. So wayenda wayenda kamusaayi muto? Aa ti kamusaayi muto, kisaayi kito ahabw'okuba hati ogwo n'omuto naakuteekyera kandi ebi atakubaasa. Mushaka atariho kwonka oku oshoberwa nomugira oti yanteekyera. Kwonka takubaasa. Omushaija ogyo tiyakyeza ekidomora ky'amaizi takubaasa. Yaaba ari omurwazi naarwara. Kwonka na hati ni munywani waawe. N'obu titwine nshonga. Nkamwombekyera aine eka ye. Abakazi abangye boona baine buri muntu aine eka ye. Aine ekibanja kye n'omwana we. Eki nkora kugira ngu ogwo omukazi namuheereza namuha eka ye, namwombekyera, namuteeraho ente, namuha omwana, omwana we amureeberere, amureebere amuziike. Naanye nkore ebyangye. Okay. So hati ogwo ow'2022 mwazaire omwana? Twineho abaana babiri. Eh, kamugizire obwira. Ii. Kuruga 22 kuta 24 already mwagizire abaana babiri? Kuruga 22 kuza agaba aine abaana babiri abo abu nkugamba abo. Akaba aine abaana ki? Babiri. Ishe we yaafiire. Kandi ishe ishe abaana abo akaba ari munywani wangye kandi nangwa na nyina omukazi ntakumumanya kwonka akaba ari munywani wangye akaba ari omurokore munonga. Kaafa hati abaana aba ngu nimbareeberera nimbashomesa ncweka ishebo. So nibo abu twine hati n'abaana bangye n'omu baragwa n'abaana bangye nimbaraga. Nikwo kiri. So hati we takakuzaariire endiijo? Takanzaariire ondiijo. Ninga torikumwenda? Nimwenda nawe namwenda. Tinkakwatsize. Nibyija kutereera. Nibyija kutereera. Ahabw'okuba okuzaara n'okwa Ruhanga oshemereire kugira nta? Okay. Mbwenu hati bariya abaana boona bariya kuriya hariyo omwe okazaarayo mushanju so abaana munaana bariya abakuru bashomire abaana abo. Boona bakaheza. Oh! Baine za degree? Tihariho ntarashomeise. Aa. Kakuremwa degree nakora ebindi kwonka nkamushomesa. Yes. Baine emirimo, baine amaka bamwe batungire n'amaka. Aba diploma bariho, aba degree bariho, abari bashomire bakaheza senior kana bakekorera ebizinesi byabo kwonka tihariho omuntu ou ntareetiremu sente. Kandi baine emyaka yaabo tihariho omwana muto nobu yakuba ogwo omukazi owa kabiri tihariho oine emyaka y'okugira ngu hariho omwana ou nkureeberera hati. Orikuhererukayo n'oine emyaka 22 ow'ogwo omukazi owa kabiri. Ogwo akiriyo naashoma? Hati akaheza akajwara akatwara ebya oil and engineering oil and gas. So naakorera Hati ari aheeru ari Abu Dhabi. Oh really? Eeh. Hati abaana abu nyine n'abo abato. N'abo abato babiri. Beitu abandi buri muntu naayekorera emirimo ye. N'abantu bakuru. Mazima. Turiyo nitwirira kuhendera kwonka nyenzire tugarukye ahari iwe nk'omuntu. Hati oriya owangye ngu amazina gaabo oriya bamweta Mire Akiiki Mugaiga. Ogwe n'owa Buremeezi? Aa niwe mukazi w'empeta. Ogwe n'omukuru. Mire namara. Akiiki teri Abatooro? N'ey'Abatooro ngu akazaarwa okwo Tooro. Akazaarwa omu marwaro aga bagiire omu kukungaana obu bakaba bari omu kukungaana omu kushaba kw'abarokore yaazaarwayo okwo bamuha empaako. Bamuha empaako bamuha Akiiki. Bamuha Akiiki. Yaakuuka ye naryo. So n'empaako ye. N'empaako ye. Orutooro shi naarumanya? Nangwa. Kwonka mwarumuhamya erya Akiiki. Niwe yaarwehamize n'abamuzaire kandi nyowe nkashanga naayetwa Akiiki. Akiiki. Kwonka eiziina rye Ruhangwa ni Namara. So Akiiki n'ow'okubanza. Ogwo omweta Janet Mirembe. Ogu n'ow'omwe? Janet Mirembe ogwo owa kabiri. Niwe nyina abaana abo mushanju. Akazaara aboojo babiri n'abaishiki bataano. Then omugore? Omugore nayetwa Annet Kainembabazi. Oh bambi. So abo nibo bakazi baawe? Abo nibo bakazi bangye. Kandi buri mukazi aine eka ye n'ebintu bye. Oh bambi. Noobaringaaniza? Ah n'abagaiga kukira aha nangwa. Mazima. Oh ka ni kirungi. Kuriya aine omutabani aine emyaka 42. Kwonka hariyo ente hariyo eitaka. Hati covid ku yaahwaire, oriya tiyagaruka ku yaashangire waatungire ondiijo Akaija. tikyabateganisa? Akaija kikatuteganisa kwonka akaija. Kyatuteganisa akaba atakwenda ngu nshwere. Ninka owakutaha owaawe hati noteekwa kuteera enduuru. Mbwenu Tihaine eki orakikorere. Hapana. Katonda yaasharaho. Nosharaho. Ninza ntegyereze ngu omukazi ari okwo ashutami, ninza aho nimba omunaku, natunda ez'enyankore reka shi omukazi yaaza kunteganisa. Hati iwe mbwenu waahurira gwatungireyo omushaija iwe noogamba ki? Angi? Iwe waahurira ngu akagyenda okwo yaatungayo omushaija iwe nookitwara ota? Naaba ari omukazi w'emanzi tindikushwera ondiijo shi? Hati nyowe ntangara orikwita omukazi ngu yakwatwa nashambana ninga ngu omukazi yayangana ngu omushaija yakiiwe iwe ekibuzire nikiiha? Kashi natakureebya? Yareebya oha? Yareebya iwe mugyenzi we oba omushaija. Kashi ku wakimanya ngu yakureebya nomutanga ngu aho otakyija kukunde wakora eki nanka. Mbwenu notensa ki? Ngu orashore agumeyo? Hati eki nkwenda kukwegyesa nk'omukuru, ekutsigara omunda, omuntu ajuga manimi, ajuga amajwija manimi etsigara omunda. Ekokuza kuhika kugira ngu washwera ondiijo, nobu hariho ebikubandamiriire. Hati ku wakubaire guri omwaka, omukazi agiire kuriya, kwonka nitumanyana, nkindiga ninshwera. Tindonda omukozi akantekyera nkaronda omwana w'omutsigazi nk'ogwo akaguma nantekyera. Hariho ebintu ebikukubandamira. Obu muri aha mwinemu akajogo k'amaani k'okumanya ngu hati Itwe nk'abakazi. Imwe nk'abakazi. Twine akajogo. Imwe ekibabaasa n'ekintu kimwe. Nyowe omukazi ku arakugira wareeba yaatezya, muteho omukazi acureire. Kashi naacureera acureera aryarora Kandi waakigamba gye nangwa takucureera, naaguma naimukirira. Kashi ku iwe wakindeetera ngu ngire omukazi kandi hati ku otacureire. Kashi manya na n'ogwo ou waareeta nawe n'omukazi nawe season neija kuhika nawe okucureera nikurema. Ku akwija kuhika aha kucureera kugira ngu yaatezya, Yaatezya. hati abakumuteera amabaare hati ni babiri. Mugyenzi wangye owa Riha Program, ningira ebyo nibyo ebigambo birungi munonga ebi orikuza kunyikiriza tukahendereraho. Nangwa yanyijusya n'ekyahandiikirwe kiri omuri Matayo eshuura ya kana omushorongo gwa 17 naagira ngu mwetiise. Obukama bwa obukama bwa bwa mukama bwiriire haihi. So mbwenu obu yaagira ngu tujunwe, kiri ahariiwe kasita chance yaagikuheereza, yeteekateekyeho, ebyagumaho ebyo n'ebyawe. So nyikiriza tuhenderere aho, ogwo yaaba ari omugyenyi waitu omwami James Mugaiga kandi owa Ryamacunda omuri Kinuuka omuri Kabura disiturikiti n'eya Lyantonde. N'omuriisa murungi munonga kandi yaatugambira ebigambo birungi n'ebigambo by'okwombeka n'omuzaire buzima. So twashemererwa munonga okugira ngu twaba tugumire nawe kandi naiwe ori owari aha puroguraamu nimpamya ngu oine eki waihamu tiwaagyendera aho. Nyikiriza mpenderere aho na ndi Betty Komujuni nyine Asaph Turyaheebwa, Gerard Katusaba omu kutereeza ebishushani n'abagyenzi baitu aha tiimu ya Reeba Hindugire nk'okutaho obutoosha mbwenu mwebare kugumaho.